Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie mbuo naaiv bung se longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux baengc nyauv mbuo nyei jauv, naaiv deix caamx se maaih deix deic-bung nor se zoqc jienv njiec aqv. Maaih deix deic-bung se gangh gangh wuov. Maaih deix deic-bung se aengx zoqc deix mv baac ninh corc maaih baengc jaa jienv mingh, maaih mienh daic jienv mingh nyei. Maiv gunv hnangv haaix yaac baac, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Tin-Hungh maiv goiv yienc. Tin-Hungh daaih yietc liuz dongh wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh nyei hnyouv daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei eix daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Aengx taux Ziouv Yesu 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maiv goiv yienc, m'daaih dongh wuov dauh. Ih hnoi taux mbuo nyei lungh ndiev, taux mbuo nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo buangh ziex nyungc seix nyei nyauv nyei sic daaih hoic mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo lungh ndiev nyei jauv yaac tiuv jienv mingh. Mbuo lungh ndiev nyei mienh yaac tiuv jienv mingh. Mbuo lungh ndiev maaih camv nyei ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo tiuv jienv mingh. Sienx fim, ninh mbuo tiuv jienv mingh. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv. Ninh nyei waac yietc liuz yiem, yietc liuz fih hnangv nyei. Dongh naaiv aqv, weic zuqc Tin-Hungh maiv goiv yienc, mbuo cingx daaih haih kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh maiv tiuv ninh nyei waac, hnangv naaic mbuo cingx daaih haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh maiv goiv ninh nyei eix, hnangv naaic mbuo cingx daaih haih kaux duqv wuonv Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, maaih ziangh hoc mbuo njien-youh, maaih ziangh hoc mbuo zuqc kouv. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux, se gorngv yie nyei mienh. Naaiv se yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 11 taux 28 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 11 taux 28 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Saa^lo^morn zoux ziangx zaangc Ziouv nyei biauv caux ninh ganh nyei hungh dinc, yaac yiem zaangc Ziouv nyei biauv ziux ninh maaih hnyouv zoux nyei zoux ziangx nzengc. Nqa'haav maaih muonz Ziouv hinc cuotv daaih bun ninh buatc. Ziouv gorngv, Yie muangx haiz meih daux gaux nyei waac mi'aqv. Yie ginv naaiv norm dorngx weic yie ganh zoux norm biauv longc fongc horc buov ziec. Se gorngv yie bun lungh haanz maiv duih mbiungc, fai bun jomc-nyeic faanv daaih nyanc naaiv norm deic-bung nyei gaeng-zuangx, fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh wuon-baengc, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yie zungv nungx m'zing mangc baeng m'normh muangx yiem naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. Weic zuqc ih zanc yie ginv naaiv norm biauv, yaac bun biauv cing-nzengc weic liepc yie nyei mengh yietc liuz yiem naaiv. Yie nyei m'zing, yie nyei hnyouv oix zanc-zanc yiem naaiv. Meih ganh aeqv, se gorngv meih ziepc zuoqv nyei gan longx yie hnangv meih nyei die, Ndaawitv, nor, meih yaac ei nzengc yie paaiv nyei yietc zungv waac, yaac gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc. Yie ziouc liepc wuonv meih nyei hungh weic, hnangv yie laengz bun meih nyei die, Ndaawitv, nor. Wuov zanc yie gorngv, meih nyei zeiv-fun yietc liuz maiv dangx mienh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac se gorngv meih guangc, maiv gan yie yaac maiv ei jienv yie jiu bun meih mbuo nyei lingc caux leiz-latc, ziouc mingh fu-sux zaangc nyieqc nyei zienh nor, yie ziouc baeng I^saa^laa^en Mienh cuotv, maiv bun yiem yie jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Liemh weic yie nyei mengh yie bun cing-nzengc naaiv norm biauv, yie yaac guangc maiv mangc. Yie yaac oix bun naaiv norm biauv yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc mienh zoux gouv gorngv yaac jatv. Dongh ih zanc mienh taaih naaiv norm biauv, jiex jauv nyei mienh ziouc mbuoqc horngh haic jatv jienv gorngv, Ziouv weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun naaiv norm deic-bung caux naaiv norm biauv? Mienh ziouc dau, Laaix ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh buoqc zaangc fu-sux baaix nyieqc nyei zienh. Ziouv cingx bun ninh mbuo zuqc naaiv deix ciouv nyei zeqc naanc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. O Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, zieqv cuotv naaiv lungh ndiev maiv muoz ziex nyungc Ziouv zeix ziangx daaih. Ziouv aengx zeix maaih mienh maanc yiem gormx lungh ndiev, corc maaih ziex dauh mienh muoz yiem zuiz gu'nyuoz maaih gaengh hiuv mengh. O Ziouv nyei Singx Lingh hatc maaz, Ziouv nyei lingh domh jaa, Ging-Sou nyei waac haih heuc duqv mienh. Singx Lingh dorh mienh koi jauv liuc leiz gong-bou, cuotv mingh zunc ziouc kuh fienx mbuox taux Iu-Mienh nziex norm deic. Oix bun muoz-doic duqv njoux, laengz zouv Ziouv nyei bou, buangh nzengc ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Cuotv mingh ziex hnyangx, faan ziangx nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz, lengc jeiv mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. O, laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, daaih doz kuv gorngv-mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic nziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, win nzuonx bun nzengc meih mbuo, maaih hnyouv nziex taux ziex dauh mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx ninh nyei gong-mienh zoux ninh nyei gong fu-sux ninh. Tin-Hungh nyei gong yaac maaih ziex yiemc nyei gong-mienh. Maaih deix fiev Tin-Hungh nyei Ging-Sou, maaih deix dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Maaih deix ceix Tin-Hungh nyei biauv, maaih deix dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang, maaih deix njaaux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou, maaih deix zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx ninh nyei gong-mienh maaih ziex yiemc zoux ziex nyungc gong nyei. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, maaih ziex yiemc gong-mienh dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, se gorngv taux Tin-Hungh dorh Saa^lo^morn, Saa^lo^morn aengx dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maiv gunv mbuo doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou se maiv gorngv camv taux ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac se gorngv mbuo daaux nqaang mingh mangc naaiv da'nyeic Zunh Doic Douh, yiem da'yietv zaang mingh taux da'luoqc zaang nor, za'gengh kungx gorngv taux ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv aqv. Ninh mbuo gorngv taux Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv se longc 7 hnyangx cingx daaih zoux ziangx. Se gorngv mbuo zaah mangc Saa^mu^en Sou caux Hungh Douh Sou caux naaiv Zunh Doic Douh Sou nor, mbuo ziouc hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh duqv hungh diex daaih. Ninh mbuo nyei daauh dauh hungh diex se Saulo Hungh. Ninh mbuo duqv hungh diex daaih, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, longx hnyouv haic. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih dauh hungh diex, dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei, haih hluo duqv zuqc nyei hungh diex, dorh ninh mbuo haih hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv, dorh ninh mbuo haih duqv yiem deic-bung duqv njien-youh nyei orn-lorqc nyei. Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih taux oix duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung aqv, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo mangc. Mv baac ninh mbuo maiv buangv hnyouv, ninh mbuo maiv buangv eix. Ninh mbuo oix duqv dauh dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc, haih hluo duqv haiz nyei hungh diex. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo duqv daauh dauh hungh diex se Saulo Hungh. Saulo Hungh yaac jiez gorn hnamv Tin-Hungh nyei, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac maiv lauh ndongc haaix ninh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Dongh Saulo naaic nyungc hungh diex, dongh Saulo naaic nyungc hungh diex nyei eix nor, haih dorh baeqc fingx nitv Tin-Hungh douc baav hnangv, maiv haih dorh baeqc fingx yietc seix nitv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc ginv Ndaawitv Hungh daaih, bun Ndaawitv Hungh dorh ninh nyei baeqc fingx. Mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv Hungh yaac m'daaih hnangv lungh ndiev nyei dauh dauh mienh nor, haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Mv baac Ndaawitv Hungh se benx yietc dauh lengc jeiv nyei. Ninh zoux dorngc nyei ziangh hoc, ninh yietc za'gengh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh ganh gorngv Ndaawitv se benx yietc dauh longx haic nyei hungh diex, mv baac Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou gorngv, Ndaawitv se dongh yietc dauh bou, maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei eix wuov dauh. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh nyei seix zeiv yiem ninh lunx nyei ziangh hoc ninh daaih ganh longx Tin-Hungh. Ninh gox taux daic nyei ziangh hoc ninh daaih hnamv Tin-Hungh nyei, yaac dorh jienv baeqc fingx hnamv Tin-Hungh taux ninh nyei seix muotv. Bieqc taux Saa^lo^morn Hungh nyei maengc, jiez gorn nyei ziangh hoc ninh yaac hnamv Tin-Hungh, ninh yaac nitv Tin-Hungh nyei, ninh bangc Tin-Hungh nyei. Dongh naaiv deix ziangh hoc aqv, Tin-Hungh longc ninh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac mv zeiz hungh hec, se qiemx zinh nyaanh camv nyei, qiemx bienh fuix camv nyei, qiemx qaqv qiemx gong-mienh camv nyei. Mv baac naaiv deix yietc zungv jauv se tengx jiu-baang doic a'hneiv nyei, tengx jiu-baang doic njien-youh nyei, weic zuqc jiu-baang hiaangx jienv mingh, maaih mienh muoz sienx Tin-Hungh camv jienv mingh, jiu-baang ziouc maaih qaqv maaih njien-youh nyei a'hneiv ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo maaih ziex norm jiu-baang hnangv naaiv zoux liuz aqv. Maaih deix maaiz duqv leiz-baaix dorngh hlo nyei nzueic nyei. Maaih deix gomv duqv leiz-baaix dorngh hlo nyei nzueic nyei weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Jiu-baang ziouc ndutc ndutc nyei gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic, weic zuqc haih duqv gapv jienv ceng Tin-Hungh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Maaih deix yaac dengh dengh ceix jienv yiem, maiv gaengh ziangx, maiv gunv kouv nyei, maiv gunv aqc nyei, qiemx zinh nyaanh camv nyei. Jiu-baang doic yaac oix zuqc cuotv zinh nyaanh camv nyei caux jienv ceix, mv baac njien-youh nyei zoux jienv mingh, weic zuqc oix ceix daaih weic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo nyei Tin-Hungh duqv njang-laangc, bun mienh haih taaih mbuo nyei Ziouv Yesu nyei mbuox. Saa^lo^morn Hungh caux jienv I^saa^laa^en Mienh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv se dongh naaiv norm ziangh hoc aqv. Maiv gunv ninh mbuo longc 7 hnyangx, longc ziangh hoc lauh nyei ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo ceix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih, Tin-Hungh ziouc oix caux jienv ninh mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Tin-Hungh yaac oix tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv, maiv zuqc win-wangv daaih nyauv ninh mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^lo^morn, ninh ganh ginv Ye^lu^saa^lem Zingh daaih bun Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun ninh. Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo buangh nzauh buangh aqc nyei ziangh hoc ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix dau ninh mbuo nyei daux gaux waac. Tin-Hungh yaac laengz waac bun Saa^lo^morn gorngv, se gorngv Saa^lo^morn ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux nor, Tin-Hungh maiv bun Saa^lo^morn nyei hungh douh dangx, ndongc haaix bun ninh maaih fun-faqv zueiz jienv ninh nyei weic mingh. Tin-Hungh maiv daan gorngv longx nyei waac bun ninh mbuo, gorngv waac orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Mv baac Tin-Hungh yaac dongh wuov norm ziangh hoc laengz liuz waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh aengx donv Saa^lo^morn caux jienv ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo maiv ei jienv yie nyei waac, maiv ei jienv yie nyei lingc zoux, meih mbuo leih nqoi yie, mingh zaangc ganh nyungc zienh, mingh zaangc ganh dauh zienh, fai zaangc jaav nyei zienh, hnangv mbuo mienh nor se sipv nyungc-nyungc mienv nyei jauv, baaix miuc-fangx nyei jauv aqv. Tin-Hungh gorngv jienv mengh mengh nyei, se gorngv ninh mbuo guangc Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh oix guangc yaac maiv mangc naaic norm nzueic haic, maaih mengh dauh haic nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Oix bun naaic norm biauv benx biauv-huaang. Se gorngv naaic norm biauv benx biauv-huaang nor, I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mienh yietc zungv yaac buangh kouv buangh aqc nyei sic aqv. Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh nyei waac go nor, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo buangh wuon-baengc. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo buangh lungh haanz. Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei gaeng-zuangx maiv cuotv. Se gorngv haaix norm deic-bung buangh wuon-baengc camv, se gorngv haaix norm deic-bung buangh lungh haanz, da'faanh yietv buangh lungh haanz nyei jauv nor, ga'naaiv-zuangx zungv maiv haih cuotv aqv. Se gorngv zuangx ga'naaiv-zuangx maiv cuotv benx nor, mienh yaac maiv duqv nyanc maiv duqv hopv, ngorc hnaangx kouv haic aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh za'gengh longx haic. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh korv-lienh haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo zoux longx bun Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, gan longx sienx longx Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc oix duqv fuqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ngaengc jienv doix-dekc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, mingh sipv mienv, mingh baaix hieh zienh nor, Tin-Hungh ziouc maiv mangc maiv goux ninh mbuo, sueih ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux waaic. Mv baac Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv korv-lienh haic ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ziouc zanc-zanc koi ziangx gaengh, liouh ziangx hnyouv, zuov jienv oix tengx ninh nyei baeqc fingx, oix guangc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo duqv longx. Weic zuqc mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh nyei baeqc fingx hnangv naaiv gorngv. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, Se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei buoz-hengx, wuov deix baeqc fingx yiem ganh sou faix, yiem ganh sou faix, gaux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie siou yiem gu'nguaaic lungh hmuangv haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung loh. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx jienv gorngv, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv. Ninh laengz nyei waac ninh za'gengh ei jienv zoux ziangx. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh za'gengh ei jienv zoux. Se gorngv mienh muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei eix zoux nor, mienh ziouc duqv longx, duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nor, wuov dauh ganh zuqc siouc kouv. Mbuo jangx duqv Saa^lo^morn caux jienv ninh nyei baeqc fingx fongc horc leiz-baaix dorngh, fongc horc zaangc Ziouv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ziouc maaih mbuonx maaih mouc om buangv nzengc naaic norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv bun cing gorngv, Tin-Hungh a'hneiv haic I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo gomv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, gomv singx dinc daaih weic ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc horpc hnyouv ninh mbuo zoux nyei sic, bun mouc om buangv naaic norm singx dinc, bun mbuo yietc zungv doqc naaiv douc Ging-Sou nyei mienh hiuv duqv gorngv, naaiv bun cing Tin-Hungh za'gengh caux ninh mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo jangx duqv nyei, Saa^lo^morn jiez gorn ninh hnamv Tin-Hungh, ninh oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh lorz Tin-Hungh nyei za'eix, ninh ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux jienv mingh. Saa^lo^morn yaac benx yietc dauh guai nyei mienh, maaih mengh hoc maaih mengh dauh nyei mienh. Ninh gunv zoux gunv bangc Tin-Hungh zoqc jienv mingh. Ninh longc ziex dauh hungh diex nyei sieqv zoux auv. Se laaix ninh maiv bangc Tin-Hungh taux daauh, ninh hnamv jienv longc ganh norm deic-bung nyei hungh diex nyei sieqv, aengx caux ninh mbuo zoux horpc maiv zuqc mborqv jaax benx win benx wangv. Saa^lo^morn hnangv naaic longc auv camv gau. Ging-Sou gorngv, ninh maaih 300 dauh jaav-zeih auv, maaih 700 dauh auv. Mbuo jangx duqv Cong-Mengh 31 zaang da'3 yiemc njaaux m'jangc dorn fai njaaux hungh diex gorngv, heuc maiv dungx bun nzengc meih nyei qaqv m'sieqv dorn. Nzauh heix naaic nyungc jauv haih baaic hungh diex. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv hiuv dingc gorngv naaiv Cong-Mengh 31 zaang se Saa^lo^morn ganh fiev daaih fai maiv zeiz. Se gorngv maiv zeiz ninh ganh fiev nor, ninh za'gengh piatv naaiv kang cong-mengh nyei waac maiv ei jienv zoux, ninh cingx daaih zuqc baaic mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh ganh fiev nor, mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv ninh ganh zungv baaic liuz aqv. Ninh ganh zungv taux nqa'haav laai ninh nyei maengc aqv. Ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv. Ninh cingx daaih longc ganh dauh nyei mbuox fiev an jienv naaiv njaaux mienh hnangv. Mv baac Saa^lo^morn nyei maengc mbuo gengh buatc hnangv naaic. Mbuo buatc ninh nyei maengc, ninh nyei qaqv, ninh bun nzengc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh maaih 1000 dauh auv naaic, ninh hnangv haaix nor haih zoux duqv hingh? Saa^lo^morn nyei auv baeng Saa^lo^morn leih Tin-Hungh go. Se laaix Saa^lo^morn ganh longc I^saa^laa^en Mienh maiv gaux, maiv buangv hnyouv maiv buangv eix, aengx mingh lorz ziex baeqv dauh ganh fingx mienh longc, dongh ninh mbuo baaix ganh nyungc zienh, zaangc ganh nyungc jaav nyei fangx, dongh maiv sienx Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei fingx dorh daaih longc. Ninh nyei auv mbuo ziex dauh mv dauh ngaeqv ngaeqv, ninh mingh ceix norm ziec-dorngh bun wuov dauh baaix ninh nyei mienv. Wuov dauh ngaeqv ngaeqv, ninh mingh ceix norm ziec-dorngh bun wuov dauh zaangc ninh nyei mienv. Laaix ninh maiv nitv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, ninh nyei baeqc fingx yaac caux jienv leih Tin-Hungh go. Ninh nyei seix jiex liuz, baeqc fingx gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go. I^saa^laa^en Mienh gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, ziouc guangc Tin-Hungh, mingh baaix ziex nyungc hieh zienh mi'aqv, hnangv Tin-Hungh jaa-ndaangc donv ziangx Saa^lo^morn nyei waac wuov nor. Tin-Hungh ziouc bun heiv sic daaih buangh I^saa^laa^en Mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo jangx jienv mbuo nyei nza'hmien. Mbuo jangx duqv maaih norm ziangh hoc mbuo hnamv gau Tin-Hungh, nitv kaux Tin-Hungh, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh, kungx oix lorz Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Mbuo maaih camv nyei corc nitv Tin-Hungh nyei. Ziangh seix dongh mbuo haih zoux nyei mbuo nitv jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac maaih camv nyei leih Tin-Hungh go haic aqv, maiv hnangv daauh dangh wuov nor hnamv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv oc. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv nor, mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv naaiv yiemc Ging-Sou, dongh Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo ganh gorqv-zeic nyei nza'hmien duqv longx, caux jienv mbuo nyei deic-bung yaac duqv longx. Dauh dauh